Ok, nyob zoo, nyob zoo nej txhua leej txhua tus nawb. Qhov los tseeb tau muag zoo tiag tiag li os, hnub no cas xa ntau tiag tiag, yog leej twg xav tau los peb muaj xa rau nej txhua txhua lub sij hawm na. Cov no puav leej tsav pais Xam Nws, Npoj Kaub, Npaus Lis Kham Xais thiab nyob rau sab Luam Phab Npas tag nrho na. Muag zoo tiag tiag li os. Ntawm no yog Noob Paj Yeeb nyob puag nram Lav Xaus yom. Nws tus tuam theem nyob rau sab Luam Phab Npas na. Yuav 10 kooj collagen, 10 kooj tshuaj poj niam, 10 kooj tshuaj txiv neej na, ok. Yuav npaj xa mus rau sab Luam Phab Npas yog Noob Paj Yeeb, Paj Yeeb nyob rau Lav Xaus, tus tuam theem nyob rau sab Luam Phab Npas na, ok. Ntau tshaj plaws li na, leej twg xav tau los kuj message rau nws thiab hu rau nws yom, muaj xa rau nej txhua lub sij hawm na. Yuav 20 pob, them 10 pob na, yuav 10 pob collagen, 10 pob DTY, them yog 10 pob na, ok. Them yog uas ob kooj chlorophyll na, ob kooj chlorophyll nrog rau peb kooj DTY, peb kooj DTY nrog rau tsib kooj vitamin C, tsib daim vitamin C na. Luas los qhov no yog 10 pob, qhov no yog tsib pob no, luas tag nrho muaj tsib pob ces tag nrho 10 pob. Yuav 20 pob them 10 pob na, ok, yuav 20 pob them 10 pob. Mom lawm mom lawm. Tag ces tag lawm na, tsam kam na, tsam kam yog neeg qhov